Nabi Muhammad jangan lagi sudah dilahirkan, sudah dewasa, sudah menjadi rasul. Nabi Muhammad belum dilahirkan, sudah mulia, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia. Al-haditsus sani an Atha ibn Yasar an Ka'ab bil akhbar qala alamani telah berkata beliau, alamani aku diajarkan, alamani abi Taurata oleh bapakku at-Taurata kitab Taurat. Qala alamani abi Taurata ila sifran wahidan, kecuali satu lembar setiap aku diajarkan oleh bapakku. Kecuali satu lembar ini bapakku ila sifran wahidan, karena beliau yakhtimuhu menghatamkannya, menyelesaikannya, wa yudkhiluhu sunduk dan memasukkannya ke dalam kotak. Falamma mata maka tatkala bapakku mati, fatahtuhu aku membuka kitab Taurat itu, ternyata di dalamnya faida fihi nabiyyu yakhruju akhiruz zaman. Nabi Muhammad di situ sudah ada, bakal datang nabiyun yakhruju akhiruz zaman, nabi akhir daripada para nabi, nabi yang berada pada akhiruz zaman, yang ketika beliau dilahirkan dan meninggalnya beliau itu sudah tanda akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah, dilahirkan di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bisyam. Nabi Muhammad ini belum dilahirkan, mereka para ahlul kitab sudah tahu kemuliaan baginda Nabi Muhammad. Wa yakusu sya'rahu ala wasati yakunu khairal anbiya. Nabi Muhammad, nabi yang paling baik, nabi yang paling mulia, tidak ada tandingannya. Nabi Muhammad yakunu khairal anbiya. Wa ummatuhu khairal umam. Nabi Muhammad umatnya aja terbaik di antara para umat-umat yang lain. Heran di dalam diri seseorang, aneh di dalam diri seseorang, kalau dia memberikan, mengidolakan dan membicarakan jasa orang lain yang tidak seberapa, lalu membandingkannya dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ya Muhammad, kau ini diciptakan manusia oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa adanya kecacatan di dalam diri kamu Muhammad. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u, seakan-akan kau ini dilahirkan sesuai dengan pesanan kamu sendiri. Mau kamu begini, mau begini. Saking sempurnanya jasad mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, tidak heran ketika ada orang bersolawat kepada Nabi Muhammad, dia akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam suatu kitab diceritakan ada seseorang sufi yang mempunyai tetangga ahlul maksiat. Kana li jarun musrifun. Aku punya tetangga ini selalu sibuk setiap pagi dan sore untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku sudah nyuruhnya taubat, enggak mau dia. Aku udah nasihatin, dia enggak terima. Aku ternyata melihat di dalam mimpiku. Ra'aitu fil manam. Sungguhnya aku melihat di dalam mimpiku, ternyata orang ini mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dia duduk di singgasana surga dengan menggunakan pakaian-pakaian yang luar biasa. Aku bertanya kepadanya, bimadza hadhil martabatil azimah? Dengan apa kamu mendapatkan sesuatu yang derajatnya tinggi seperti ini? Lalu beliau berkata, hadartu fi majlisil ilm. Aku pernah hadir di dalam suatu majelis. Lalu penceramahnya itu mengatakan, man shalla alayya, barang siapa yang bersolawat kepada Nabi Muhammad, wa rafa'a sautahu,
dan mengeraskan suaranya, wajabat lahul jannah, maka wajib baginya surga. Lalu aku hadir dan mereka itu, para penceramah itu mengatakan, Shallu ala Nabi Muhammad. Aku teriakkan suaraku, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi, dan seluruh orang-orang yang ada di majlis itu berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu aku mendapat jatah ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu aku mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, sehingga aku berada di dalam surganya Allah menggunakan pakaian-pakaian yang indah. Begitulah betapa besarnya ketika orang mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan makhluk yang biasa, bukan makhluk yang hanya sekedar makhluk yang sama dengan makhluk-makhluk yang lain. Nabi Muhammad khairul khalaiki wal bashar. Nabi Muhammad adalah sebaik-baiknya manusia di muka bumi ini. Nabi Muhammad adalah orang yang patut ditiru akhlaknya, manusia yang perlu ditiru kepribadiannya, manusia yang perlu diikutin ajarannya. Karena apa yang disampaikan beliau, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad tidak pernah mengucapkan sesuatu hal yang keluar dari mulutnya dari dasar hawa nafsunya dan dari dasar akal pikirannya, melainkan apapun yang diucapkan oleh baginda Nabi itu dasarnya firman dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, bersolawatlah di bulan Maulud yang banyak kepada baginda Nabi. Bersolawatlah kepada baginda Nabi dengan penuh keikhlasan, dengan penuh ketawaduan, dengan kita meniru akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita meniru akhlak baginda Nabi, ditanamkan rasa cinta kita oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang betul-betul cinta yang mendalam di dalam kepribadian seseorang terhadap idolanya, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kelak kita di yaumul qiyamah dikumpulkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelak mendapatkan syafaatul uzmah wa syafaatul husnah dari beliau. Amin ya Allah ya rabbal alamin.